Here kami dak pen sera klangpo. Teacher bang, mesen. Vaccine pu nelitum kodam alam abangke, nanglitum hospital damlo te, oso bang ke te, isi a-card pu, MTP card pu. MTP card kedo atum do ma ya? Card kelong atum do ma hospital ma patek dam le? Card kelong do ma? Halaso card along, nanglitum aphan than nangpo. Komantu si, kopi akeso pen kachepejokji aphan laso vaccine kelong nangji ma. Ate, doctor nanglitum aphan than nangpo. Nanglitum rong si maha pathek pulote, nanglitum aphan than nang avedo. TB akeso ta kelong joipiklo. Ok keso pen ta kethiji angring thepik. Lasi nanglitum kopi pulo hospital along kedam, doctor aphan chepaklang nangji. Nangli sopo, nangli sopi, achete kedingji aphan lo. Si vaccine ko asam sitame, neli asomel alam lo, vaccine dopik. Lasi nanglitum laso alam sitame, kada hospital pen si nanglitum aphan than ponpo. Nanglitum kelak ma, samsam ni anam dalang. Lasi portion pon po, athema kenangsot alam pinang lo, komatne bang apran kedam, apran kerengji alam pinang lasi. Than pon nangpo. Non abang neli ente inji pon thupo. Komatne abang, non chiklo jon throk angbong asopo, mate asopi mahang kethek dolo pulote. Mate nanglitum mo, nangli somar atum mahang kethekji ahut ke. Aphrangsi ning chiklo jon throk ke, apai amok lang si pichot nangji. Apai amok lang si pichot nangji. Athema, eson abang ke. Asomar atum apok hong pen kecho ason ke handle min, lapen po hong pen kecho ason ke, akete pon pen bacteria ko keningje abang dopik, laso bacteria ta dokok titi. Itum bang ye bang ke, pusi, first of all, chupo des ane susidetji. Sitame osomar atum abang ke chichu mena son kami program padamji. Lasi, chiklo jon throk ke nanglitum bilang, apai amok lang si pinji. Lapen ke, osomar atum pini nangthan po. Acha atum abang ke, neli sopo klengsi ke ningkan phli po. KBC aphan bang arjulo te ningkan thom. Next bang aphan arju ningkan hini. Adang avepinlo di. Adang avepinlo. Lason atum ke, asomar atum ke kerengji ta ringkong. Lasi neli nangkethan nangji abang ke, neli nangkethan alam kali, expert atum keningje alam. Inut oso pen, next oso angbong. Athema, apai apong arlo ke, apai kecho ason lok si hala. Oso ta kechodunlo kali ma kalang. Oso pasi kedinlo, kedinlo, kedin. Lasi. Lasi neli kedamji alam abang ke, apai along pen sita kecho ason, nangji ason ta dam lapu apot, la kechepleng thu, ke loss si damlo, kedam, ke loss, kechepleng thuji aphan ke ningkan kethom apot. Lasi, nanglitum mo, chepoche sonse, mo pulo laso alam abang, nanglitum ingjir pon reng tha. Apai apran aphan ta lo, oso aphan ta lo. Ingjir pon atum ta lo, ingjir na. Itum cherap cheto pen saja tame chunji. Di, lasi kacherap helo kenangsot atum. Kachelang un-e pu abang ke, avedet nangji atum, athe, ili Karbi akhei atum ke, kachelang un-e pu ta do, ili ahok, ya. Mane, ili pen nangklang nang nang pu, laso akamatha dokok itum Karbi atum ke, lasi di, ili le cholong ta choklo pu abang kalidet nangji. But, kavedet atum aphan ingjinso, di, cholongledet atum aphan kerapdun labangsi kenangsot. Lasi ladak tame dak rong isi rat tame si angli isi pen do nangpo lapen ladak. Ansose kapathang mate development akam ahin tame angsong kachingki chethan mate office akam along lahai kapale atum ta non charlibom atum dolo labangso ahavar tame, lasi ning chethepar-piklo mane ke Shillong charli atum dolo. Dak matric pass mate HS degree kaporhe atum isi ong mane dolo, lasi isi a-platform dam RIA pen isi ladak isi mepiklo, lasi nanglitum dak kachingri dun abang, di kachingri ponji abang kita kachingri dunji mate kachetongdunji aphansi neli chiningri pon, labangso asong mate isi organization di, lake labang methang, lake labangso asong. Arjun thurang lo. Laso alam nangli konat pensi arjulong ma, a source konat lo, a source kopi, kopi a source konat si kelong ma, lahai nanglitum party atum aphrang nangji, laso message bang aphan kothai ke aphrang. Kalite mo lahai ahormu bang, lahai message jongsi mo bang aphan nanglitum lahai a source chinine pin pen bang aphan ako kothai thu, lapen lahai news mo Pudam police lahai along le pulote alanglitum nangpipo, retiree pen mo nanglitum si lahai along khulok, khulok, khulok. Lasi lahai along abang ke chiri chiri chot si me.